Mun kula terangno nggih. Pokoke kula ngaji soren kula acak nggih. Yang paling sering itu Bukhari, kemudian Muslim. Kalau kitab tasawuf itu yang sering saya copy itu kitab ini Hikam yang dipakai beberapa ulama, kadang-kadang Ihya. Ngeten kula terangno nggih. Dados ciri utama ibadah itu ubudiyah. Ubudiyah itu ngrasa kemawula nggih. Cara wong Jawa ngrasa mau sakdermo. Ubudiyah ngrasa kemawula ngrasa mau sakdermo. Kemudian ngrasa sakdermo, ngrasa kemawula. Itu dalam tatanan syariat, itu orang harus sesuai perintah Allah, ngeduwi larangane Allah. Itu dalam standar syariat. Sehingga syariat itu dengan aturan dasar misalnya kadung maling ya diketok tangane. Nah, kadung kozab, ndak wong zina ya dihad misalnya. Kadung zina ya dirajam atau dijilid ya sesuai aturan-aturan dasar syariat. Itu aturan dasar yang pemerintahan Islam yang saya syariat. Tapi dalam teori ilmu hakikat yang di luar syariat itu juga tidak perlu dipertentangkan secara akademiknya. Wong wis kadung salah. Iku aja sampai ganggu istiqomah ndekne ning pangeran. Ya, wis kadung salah iku aja sampai ganggu istiqomah ning pangeran. Salerian sing tahu kejadian sahabat itu kancane Kanjeng Nabi jenenge sahabat. Ya ana wae sing tau ngambung bojone wong. Nah, ceritane ku ya lucu, wis mbok ngambung bodoni. Jadi walhasil dia niku bakul kurma ning gone teras omah. Bareng ana wong ayu blonjo. Wah, Mbak teng lebet langkung sae. Areng ndak jero napa? Diampun. Tapi wong sahabat itu soleh-soleh. Ngono iku lapor nabi ne. Nabi ne ora madun, dadi gak bagian, Pak. Karena nabi ne madun yo parah. Nabi ne ora Mustafa dadi yo semenengan. Walhasil kanjeng Nabi ora iso jawab. Muni di sepura nak dene dhewe ngrasa ora pangeran. Kanjeng Nabi kan ora di otoritas dene nyepuro ta ora, dene dhewe ora pangeran. Entah ini aku ora entuk wahyu. Kanjeng Nabi kok pusing dene. Entah ini aku ora entuk napa? Wahyu. Walhasil wali zaman iku tetap dikai hak tobat. Tapi yang dalam teori tasawuf yang jelas itu begini. Kowe wis kadung salah lah, iku statusem tetap kawula. Statusnya pangeran tetap pangeran. Jadi status permanen hubungan kita dengan Allah adalah Allah tetap Tuhan dan kita tetap hamba. Jangan sampai karena kita banyak dosa kemudian merasa tidak layak jadi hambanya. Lho kowe ngerasa layak tetap kawulane apa? Pangeran. Digelem ra digelem ya fa ina tazaburke mlayu ning diwae ora iso menghindari status ubudiyah, status kemawula. Lah nek kowe menghindari pangeran wis ora iso, gelem ra gelem kudu balik wae. Napa? Balik wae. Paham nggih? Lah nek sampeyan takok engko balik nang gak ditampa. Lah sing muni mesti nampa pangeran, dadi ora usah kuwatir, paham nggih? Sing muni mesti nampa napa? Pangeran. Dadi gampangane sing umumno pangeran dhewe, paham? Iku ora gaweane ulama, ora gaweane kiai, ora gaweane nabi, tapi pangeran dhewe sing umumno, kawula aku sing wis tau bedik-bedik, kowe setiap saat balik tak tampa. Nah, setiap saat balik napa? Nah, makanya itu secara teori yang prinsip, yang permanen bahwa manusia itu ila yaumil kiamat sampai kapan saja statusnya tetap kawulane Allah. Sehingga sesuatu yang tidak permanen kaya dosa itu tidak bisa menghalangi ubudiyah. Sudah begitu kata yang ngarang Hikam ini, nak caranya optimis nganggo matematika, jangan-jangan itu dosa terakhir bagi kamu. Jadi cara teori Hikam ora ono suul khotimah. Jadi luwih nyaman. Jadi misalnya Ruhin bar dosa kok mate, alhamdulillah terakhir sudah dosanya. Jadi cara ini sul khotimah, alhamdulillah selesai sudah dosanya. Artinya kamu penuh optimis. Jadi kowe nek ndelok dosa nganggo model hikam ora ono kamu suul khotimah. Mulane kowe anggere jenazah mesti wong apik. Mulane cek wong penjahat kaya apa nek wis mati mesti wong apik karena akhir dari kejahatannya, paham? Mulane kena nyiksa wong apik ya apik. Maksudnya dengan kematian ini maka dia sudah jadi orang soleh. Wis gak nyolong meneh, gak gento meneh, dan tidak kriminal meneh. Artinya ketika orang itu mati dalam keadaan dekne nakal, orang kowe ora usah ngukumi sul khotimah. Anggap bae terakhir dosa yang dia lakukan. Ya ono ulama sing waras ngoten niku. Ya ono. Oke, ora usah protes. Lho ilmu kula ora ngoten lha iku resikone goblok, paham. Ora usah protes aku. Lho ilmu kula gak ngono kok. Iku resikone napa? Goblok. Oke, ora usah protes, paham. Lah saiki tak anekno kelas. Cara pandang gitu itu hentikan napa? Hentikan.
Misalnya kayak gue mati pas ngambung bojone wong. Tapi ora harus gelem. Butuh kelainan. Gelemnya butuh apa? Kelainan. Niku jadi cara pandang itu gitu. Jadi makanya teori suul khotimah itu teori yang secara syariat memang populer, tapi sebetulnya tidak semua ulama sepakat. Memang itu baik untuk takhfif, artinya untuk nakut-nakuti orang supaya tidak melakukan dosa itu baik. Tapi sebaik-baik teori ini batal secara hakikat karena pada akhirnya Allah itu Maha Pengampun. Pada akhirnya status kehambaan itu tidak bisa hilang. Apalagi teori hikam ini sesuai doa Rasulullah. Rasulullah itu kalau ngajarin doa gini. Allahumma jalil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Ya Allah, kehidupan ini jadikan ziyadatan li fi kulli khairin. Pokoke kula nek isih urip anggap mawon kula isih iso sangu ngamal apik. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dan anggap saja ya Allah kematian saya adalah bentuk segala keburukan saya mesti berakhir. Jadi cara pandang jadi kenapa mati rasa nangis kan? Dan sampai mati, ya Allah berakhir sudah semua kejahatan saya. Dan berakhir sudah semua kesalahan saya. Mergo kula ampun mati. Kula boten mungkin Gusti kakean tingkah teng ora-ora masar. Nak ngono yo gampang ya urip paham. Nah, itu pentingnya ngaji wong waras ngaten sampean ben roh. Jadi sebetulnya muamalah dengan Tuhan itu harus penuh keyakinan, penuh kenyamanan. Ora kok aku ngajari sampean dosa, sampean nek masalah dosa urung tak ajari wis dosa, paham. Kula kadang diprotes ge tiyang-tiyang Gus ngoten ngajari wong maksiat. Wong maksiat iku malah sing ora tau ngaji aku. Artinya zaman maksiat itu orang kenal aku, iku maksiat terus diajari jo pinter, paham. Justru ngajiku ngajari wong sing tau maksiat, ora usah terus-terus balik-balik. Pangeran cek nampa pintu to. Utek nek saya lek ngajaran disuudoni, padune dekne ilmune terlambat. Dadi dekne sane suudon. Disane napa? Lho maksiate sampean apa ono sekono tak warai. Ora jo pinter dhewe-dhewe. Ayo ono sing maksiate krono tak warai. Ya jo pinter. Ayo mahasiswa do pacaran apa aku tau marai. Sing marai sapa yo? Ayo papa sing SMS-an sing marai sapa yo? Pinter dhewe. Oh, kiai didelok-elokno. Kiai ku anane ngajak wong balik ning pengen. Jadi misalnya kiai pangeran moho pengampun kabeh dosa itu sepuro ora ngajari maksiat. Ngajari wong sing wis kadung maksiat iku ngadepi wong wis kadung kabeh. Dadi kiai ngadepi wong sing ora usah sok suci kowe ngadepi wong sing wis kadung napa? Ya maksiat kelas-kelasan to. Sing kelas berat ya ana kelas ringan, kelas menengah ya macam-macam. Tapi wis kadung intine sapa? Jadi kalau dengan teori ini, kemungkinan su'ul khotimah, artinya gini loh, kalau zaman sampean hidup itu dengan Allah itu nyaman, husnudzon be pangeran. Bahkan andikan ke mas mati kok pas dalam keadaan maksiat, cara lahir dalam keadaan maksiat. Iku nek penuh dedikasi be pangeran penuh husnudzon, misalnya ke mas mati yang dilalap pas maksiat. Gusti alhamdulillah, kok jenengan akhiri Gusti. Cara mboten mati bisa berlanjut. Ono takdir lho, Bang. Iya kan ya. Gusti kok jenengan akhiri sehingga mboten Jadi kanjeng Nabi itu luar biasa cara didik optimis. Jadi Nabi itu ngajarkan kita, ya Allah jadikan hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, merupakan modal fi kulli khairin. Jadi kamane gue tambang amal. Gue tambang napa? Amal. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin, dan kematian itu menjadi akhir dari segala keburukan. Mana misalnya sampean takut, tapi aku nak mati bojoku rondo urip nelongso. Ngono bojone nelongso apa meneh ditinggal napa? Iso wae entuk bojo sing luwih tetek, luwih napa? Kulo nang disane iku termasuk kiai sing rawati mati. Kocok-kocok wis repot. Gus jarang Gus ulama ono kaya sampean, mau nak mati ra ono. Aku zaman urip wis longko apa meneh mati. Wah, aku cek urip kaya ulama kaya aku kangelan ngono sapa? Mati kowe ono ae. Wingi kula ketemu kanca, dekne saking wedine pangeran. Perasaane dekne iku pokoke kiai ngalim sing wali kok aku. Sowan mbek kula. Gus kula nu ndonga njuk mati bolak-balik. Iki sudah 3 kali ketemu malaikat Israil. Wonge khusuk lugu. Wah, matane wong. Biasa ketemu santri-santri sekuler nang Yogyakarta terus ketemu wong. Jadi sauri-uripe tirakat. Mau kepengen mati nom, paham? Mau kepengen mati nom, matane wong. Terus mimpi ketemu malaikat Israil ping napa?
Ini cara jenengan saya kan udah mati, bareng lagi kayak alamat wis grogi. Ki ku aneh-aneh wae ya. Tak cerita. Ngono jenengan kok pede wae lho, ya beda kok. Aku iku ora urusan wis. Urusanku mbek pengen. Ini Israil mau utusan, mau napa? Utusan. Lha apa kowe darani Israil sing mateni pangeran terus pemanasan bareng malah lha apa? Aku wis pokoke terserah pangeran, ora ben mati, ora ben urip, ora ben popo, wis pokoke terserah pangeran. Kalau dia ngipi ada ketemu malaikat Israel, ketemu liane ya kena. Juga sudah mati juga boten, tapi mulai grogi. Ketemu santri sing cek khusus-khusus ku aneh-aneh, takok aneh ku aneh-aneh. Ngipi ditemuak wil ini macam-macam. Ya itu tapi ini secara ilmu begitu ya. Hikam ini kitab yang dipakai seluruh ulama seluruh dunia. Semua pondok orang-orang alim itu pakai. Sebenarnya hikam itu menanamkan supaya muamalah dengan Tuhan itu nyaman. Kalau kamu hidup, anggap saja tambang ziyadatan fi kulli khairin, tambang melakukan kebaikan. Kalau kamu mati dan kamu dalam keadaan buruk, belum tobat, anggap saja akhir dari segala kejahatan Anda. Akhir dari potensi kesalahan Anda. Paham ya? Jadi kena mati siap seridano. Ya Allah, berakhir sudah segala kesalahan saya. Alhamdulillah Gusti segalanya sudah kan nyaman. Jadi ketemu pangeran, kok wani mati? Gusti, sause kula penggali urip kula potensine salah. Jadi dengan kematian maka berakhir. Pangeran kan seneng. Ya kan cocok. Wah. Ini nanti ngono ya gampang urip no. Jadi kalau dosa anggap saja kuwi dosa terakhir bagi kan. Selama ini cara pandang orang, misalnya wong mati pas maksiat kan dianggap suul hati. Mungkin secara teori syariat ya, teori syariat itu begitu. Hanya teori syariat wong mati ini misalnya krono mabuk, minuman keras terus mati. Mungkin secara syariat kita mengatakan nasibnya CLE, mati ini pas nopo mabuk. Tapi itu kan teori syariat saja. Sebetulnya secara teori sosial, misalnya wong iku wis bikin keresahan, biasa malaki, wong biasa nyolong. Secara sosial kan ya untung dong ngomongin. Penyakitnya wis berangkat, Pak. Penyakitnya wis napa? Nah, tapi misalnya sing berangkat iki pisan di kesadaran, terakhir di kesadaran. Mari kadang terakhirlah dia ora siap mati. Malah pangeran diprotes to, wis minum iku dosa cara syariat. Dekne protes sampai mati, ora siap mati, protes dia gotok dari pangeran. Berarti dosane kan loro, dosa syariat, ambek dosa napa? Hakikat, dosa protes. Ajane cara protes malah apik. Misalnya mabuk, muati, pas mabuk. Gusti kula mabuk, pas mati ki Gusti cocok, mari mabuk malih. Sajane ngono ya. Nggih Gusti cocok, mari napa? Mabuk malih. Iku hebatnya Kanjeng Nabi. Jadi dari awal Nabi cara pandang napa? Nah al hayata iku ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Dan tradisi ini harus kita kembangkan. Tradisi hubungan nyaman dengan Allah itu harus kita kembangkan. Kalau ada cerita-cerita termasuk yang teng Ihya. Ini betapa pentingnya di tradisi husnudzon, ruang husnudzon. Walhasil Nabi Isa itu seorang nabi, ruhuwah wa kalimatu, nabi khusyuk. Jadi Nabi Isa ora kaya Nabi Musa, sauri-uripe buantan bulet, Nabi Musa nabi te bulet. Sing protes pangeran. Nabi Isa khusyuk. Khusyuk terus simahnya bagus, hanya orangnya standar terus simahnya bagus. Ya ora tau misoi tiyang, guys. Dia istiqomah, guys. Beliau itu baik, beliau secara dia Jawa khusyuk. Dia itu punya 70 pengawal Hawariyin. Ganteng-ganteng, tiang Hawariyin itu ganteng-ganteng. Nggih ganteng ya raine resik, ora tau nyabur atau ngeflash, pokoknya tiang soleh Pak Rosi. Walhasil itu ada begundal di kawasan situ. Yang terkenal sekali kalau dia itu begundal, tukang mabuk, tukang macam-macam. Ketika melihat rombongan Nabi Isa dengan Hawariyin ini, si begundal ini spontan itu haru. Sehingga dia tidak sadar itu tahu-tahu ikut jalan bersama kelompok nopo Hawariyin, kelompok yang soleh-soleh. Nah, di antara wong Hawariyin ana sing risi karena merasa kelompok wong soleh, kelompok wali lah kemban. Dijejeri wong nopo begundal niku risi. Risi kok resah ngono. Merasa ulama dijejeri wong ora ben. Jadi ngerasa ora nyaman. Ternyata apa yang dilakukan Allah? Jarene Allah saat itu kan masih ada nabi sehingga ada informasi langit. Ya, saat itu masih ada nabi, ada informasi langit. Tuan, jarene aja. Masih ada informasi langit. Terus Nabi Isa dikei wahyu. Ngene ora Mas Rumen. Isa, kandhani wong iku. Nggih, walimu sing risi iku kandhani.
Saiki begundalu tak angkat dadi wali genteni dekne. Dene tak angkat dadi wong biasa, liap tadi al amal. Dene amali zero no. Kon mulai kon apa? No. Nah, itu kata yang ngarang Ihya, termasuk beberapa ulama ahli hakikat mentakwilkan. Nilainya Allah pada si soleh ini bukan risinya, bukan apa? Risinya. Tapi ternyata Allah tersinggung karena dia menutup rahmatnya Allah dan maghfirahnya Allah. Dari Allah kau doning isangen. Aku tersinggung dari pangeran ini. Aku tersinggung, aku pangeran rahmatku ditutupi, rahmatku dibatas-batasi. Dengan dia risi wong nakal mlebu wong apik dari ternyata cara pandang Tuhan, dia niku risi. Si wong soleh risi, pangeran tersinggung. Wong iku wali tapi kurang ajar. Wong rahmatku kok dibatas-batasi. Maghfirahku kok dibatas. Kamane maghfirah kok diatur-atur dene. Ternyata pangeran tersinggung. Pangeran apa? Tersinggung. Gamane ketika aku wis ngekeki hidayat ning begudal iku duwe indikasi apik sampai dene isek mahabbah sauk brontone wong soleh. Malah sing wong soleh iki risi. Paham wong soleh napa? Lah itu yang kita alami sekarang. Makanya ini saya ceritakan sekarang ini sudah penyakit. Sekarang tuh banyak orang-orang soleh sing risi kancanan wong nakal. Padahal ketika wong nakal setengah sadar marah wong soleh karepe kepen setengah tobat. Memang ya lagi setengah. Main kadang kumat. Tapi minimal ketika setengah kowe kudu yakin nak maghfirah Allah tetap luas, rahmat Allah tetap nopo? Luas. Jangan malah kamu batasi. Orang mungkin mengkok kowe diparingi tobat pangeran. Orang mungkin jadi pangeran wis apa. Ternyata pangeran tersinggung, mergo hak kepangeranane diganggu. Dan itu sesuai hadis sahih, niku ketika Imam Muslim diriwayat, "Man dzalladzi ta'ala ala fulan Allah asfira lahu faqad ghafartu dzunuba wa ahbatu amala." Sapa wong sing wani sumpah-sumpah nak aku ora bakal nyepuro si A si B. Nak pancen ana sing sumpah-sumpah ngono, wong sing disumpahi serapa iku malah dosane tak sepuro. Wong sing dosane napa? Lah Nabi ngendikan ngoten berdasar trauma sejarah. Nabi ora wis nabi. Di Nabi sak ndure kiai, paham dene? Nabi sak ndure, sak ndure mertua, sak ndure macam. Ade. Kudune patute Nabi ku mandi. Sak ndure Gus. Jadi semua sak ndure kabeh. Itu Wahsi, nggih. Wahsi itu rak qatilu Hamzah. Wahsi itu pembunuh sinten? Hamzah. Dan saat itu Said Hamzah itu ahabbun nas ila Rasulillah. Ahabbun nas napa? Ila Rasulillah. Kanjeng Nabi oleh maksudna Wahsi wis entek ngamuk. Bahkan Nabi itu janggal sampai ngendikan kaifa yuflihu qaumun. Tidak mungkin kaum sing memperlakukan begitu apa bejo. Kamana bentuk hidayah. Malah dadi asbabun nuzule la salaka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibah. Mat, kowe ora iso nutup rahmatku. Terserah aku. Wong iku tak siksa tak kei hidayah. Malah Allah ngekei hidayah dinten. Wah. Dadi pangeran Nabi Muhammad is nabi. Ku maksudno malah dilingno pangeran ora iso mat. Nah, soal ngatur-ngatur aku tetep ora iso aku pangeran. Wong sing mbok pasutno iku malah diparingi napa? Diparingi napa? Hidayah. Jadi Kanjeng Nabi ngalami dua tragedi sing nunjukno anak Nabi ya Nabi tok ora pangeran. Ketika Nabi sangat ingin Abu Thalib untuk hidayat malah diparingi. Ketika sangat ingin Wahsi untuk azab malah untuk napa? Hidayat. Mane kalau dadi kiai tenang mau. Artinya tenang maksudno ya rapati wani, dongane rapati wani buan. Lah Nabi Muhammad yang ngalami ngono. Jadi mulane kula niku mun mutusno ning ngarepe pangeran kula beberapa kali salat hajat. Mumpun Gusti wae kula nganti mati sok nggih ajaran wong kudu nyaman mbek jenengan maca tasbih mbek jenengan. Ajaran donga iku riskan. Donga-donga ketok ngobos kaya ketok ra keren. Kemanten kadang salah alamat iku mau batasi rahmate pangeran. Nak maksudno batasi rahmate pangeran. Paham? Nak dongano hidayat marahi pangeran. Barno wae malah enak. Itu kenapa bar? Lho soal kula tetep donga nunjukno kaku kawula. Paham yen cara tak tau donga iku ora kepen disembadani, muk nunjukno nak kawula. Ini penting kalau ceritani itu mriki. Terus sebetulnya cara pandang orang-orang yang para pangeran itu penuh optimis. Penuh napa? Optimis. Sehingga kalau orang buruk itu mati dan kita secara lahir monisul khotimah oke lah. Kalau memang standar orang banyak mengatakan itu khotimah, ya oke lah kalau standar hukum ada. Tapi sebetulnya secara hukum sosial itu bagus. Misalnya orang nakal, begundal, pegawainya malak, pegawainya nakal, terus mati. Secara sosial orang kan juga untung toh.
Karena akhiru syarrin minhu, akhir dari keburukan dari dia. Lho si dia ini andekan dekne legowo, di akhir hayatnya legowo. Gusti saurip-urip kula kok zalim, nakali wong, zalimi wong. Ini saat terbaik Gusti karena berakhir segalanya. Lho umpama dekne ngono malah apik lho, paham? Kok malah kecet-kecet mau mati, paham nggih? Mergo kepengin baleni nakale men. Nah, lha iku mari perkara. Paham nggih? Akhirnya tetap mati, berarti terakhir cita-citanya ini kan kepengen urip nakal meneh toh. Sajane pas iku langsung legowo kan lebih bagus kan? Lebih napa? Bagus. Itu luar biasa. Jadi ulama dia itu gak ada cerita-cerita ngoten. Makanya Nabi pernah ngendikan aturan syariat. Kamu jadi orang itu harus baik. Kalau bisa membaiki orang lain. Ada sahabat tanya, kalau saya tidak bisa ya Rasulullah. Ya kamu nolong orang pakai tenaga kamu. Kalau tidak bisa, pokoknya terakhir Nabi ngendikan takufu syarraka 'adin nas fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik. Sifat potensi jahat kamu itu jangan sampai kena manusia. Fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik. Iku wis dadi sedekah. Wis dadi napa? Sedekah. Misale wong kan iso ngukur. Misale biasane wong saleh iku di penyakit gremeng mbek hasud. Wong wong begundal di penyakit misoi mbek nabuki wong. Namu balik di penyakit melepuk. Wong wong sugih kadang di penyakit medhit, wong kere kadang di penyakit drengki kan iso ngukur dirinya masing-masing. ABG di penyakit pacaran misalnya, semua kan bisa ngukur masing. Jadi misalnya kue pacaran, terus orang nganti kasil kawinnya, alhamdulillah Gusti, untuk kula rak musibah tenan. Untung untuk wong liya. Jadi anggap aja untuk kue napa musibah. Jadi dengan rantok kue berarti musibah itu tidak terjadi. Kira ada kiai yang ngono. Bisa wae Gusti kalau ada kiai nyesatno tiyang pun alhamdulillah kok betul. Mboten dadi kiai dadi sesat piyambak ora usah. Sesat piyambak ora usah apa? Ada. Baik. Jadi itu tidak apa-apa, itu penuh optimis. Dan saya melihat di beberapa kitab tasawuf itu cara pandang mbek pangeran ngoten niku, muamalah ngoten. Sehingga segalane nyaman. Segalane napa? Nyaman. Jadi cerita tentang Ihya, tentang beberapa kitab tasawuf itu ngoten. Jika wonten cerita ngeten. Karena teorinya Nabi tadi itu takuf syarra ka'aninas niki cerita ilmiah. Kok nek ora di dhuwit den ngakoni ilmu ki, sampeyan dadi wali murah meriah, tapi tetap napa? Wali. Ya ana cerita ngeten iki. Mbok bener mbok ora tapi masuk akal. Mergo tadi resepnya Nabi kan takuf syarra ka'aninas. Potensi kesalahan kamu itu hindarkan dari manusia, jangan sampai kena. Kalau ana wali nak rino poso nak bengi tahajud. Wah, pokoke nganti bileng. Wah, sebetulnya ibadah. Jenis Mustafa aku pernah kesel. Walhasil dia takut mbek pangeran. Gusti, orang sesoleh saja itu apa ada? Wali yang setingkat saya. Mergo dia ngerasa ibadahnya sepol-polan. Ditudono, ana rugen. Bareng rugen didelok, punggane turu. Dene melek mbok pendak salat fardu. Pendak salat apa? Turu. Gak terima wali. Takut mbek pangeran. Gusti. Prino yo ora poso, bengi yo ora tahajud, pegawane turu kok sak level mbek kula. Ya takokno wong, dekne turune kro. Ternyata dijawab ini malah ning dadi wali iku gampang, di ilmiah gampang. Terus cerita. Ciri utama wong saleh ora ninggal barang mungkar. Ciri utama wong saleh ninggal barang mungkar. Dan turu itu paling efektif untuk meninggalkan kemungkaran. Wes kowe melek lah lho maca poso, ora wong wedok ora apa tetep ijo, cek bingung. Merangi ati cek bi. Ora wong wedok ora donya, ora menungso, ora wong mangkelo. Rawong mangkelo kadang kepengen misoi, rawong wedok kadang kepengen syahwat, rawong sugih kepengen drengki, rawong larat kepengen nyepelekno ruwet melek napa? Nah, turu iku dianggap efektif meninggalkan semua Jadi turuku tak niati meninggalkan segala napa? Kemungkaran. Nah, jare wali ibadah, bolak-balik ilmu lebih unggul dibanding ibadah. Jadi modal turu wae. Mulane ning kitab-kitab kuno ana cerita ana wong bodho ibadah dibaro mbek setan, tapi sing turu malah dikipasi mbek setan, ben turu terus. Wis malaikat kan takok, lho kok aneh, ora godho sing salat kok godho sing turu. Alah salate rasa. Dari setane, alah salate rasa. Lho bukane mbek sing turu lho iki tak tangi bener bahaya iki. Ya cerita. Jadi tangi apa terus mulang apa? Jadi itu luar biasa. Jadi betapa pentingnya inti dari takwa itu kan tadi kan meninggalkan kemungkaran dan turu tentu dianggap
efektif. Nah, mulane sing wis uripe ra jelas. Uripe ra jelas, timbang melek nambahi kasus. Paling gak ini lho ning keluarga iku nak seorang bapak gak kerja nak melek ngentekno sarapan to. Ngentekno sarapan lah memberi kontribusi. Paham, dikongkon nyapu bojone tersinggung daripada sekere men tersinggung wae tok turu, paham. Paham, jadi kitab ini memang luar biasa. Menurut ini ganti pasal itu tadi masalah dosa, ini masalah rojak. Idza aradta ayyaftaha laka babar rojak, fasyad ma minhu ilaika. Wa idza aradta ayyaftaha laka babal khaufi, fasyad ma minka ilaihi. Artinya ngeten ya. Pada faktanya kita ini kan sering sholat subuh, sholat duhur, sholat asar, juga kita ajak Jumatan. Nak sholat di madhep kulon, semoga apik lah kami sik muni mustaqbilal. Kiblah ana melarat yo kadang kepen nulung ora kesampean lah tetep kepengin. Ana wong alim kepen hormat ora kesampean lah pokoke kepengin iku wis ngamal apik kabeh. Semuanya itu ngamal apik. Tapi sebetulnya semua proses ngamal apik ini kan kita tidak yang menciptakan, tapi murni kehendak Allah. Jika kalau kita ingin roja, anggap aja Allah lah yang menjadikan kita iso sholat, iso zakat, iso haji. Nak wong melarat ya iso sabar, iso macam-macam. Jadi buktikan bahwa semua ini tidak kamu inginkan. Tahu-tahu kamu didesain demikian. Sekolah matur ngerti-ngerti takdir mondok, ya mantune kiai, putu kiai, semuanya takdir. Pokoknya saksikan semua rahmat Allah pada kamu. Sehingga dengan demikian potensinya ada terus. Potensinya ada terus. Misalnya ngeten kula sering ngritik dening santri-santri. Santri ku nek hizib nasor, iku sawangane ora mandi santai itu mergo hizib nasor. Misalnya sekarang saya maca hizib nasor. Dari kiai musuh akeh sing nyantet akeh. Aku selamat mergo maca hizib nasor. Utawa di jimat kiswa Ka'bah utawa tuku jimat macam-macam. Sebetulnya dari teori itu doa dan itu khazanah itu tidak ada masalah. Tapi pertanyaan cerdasnya akan begini, dan ini model ilmu hakikat. Kowe duwe hizib nasor sak cepet-cepetan umur 18 tahun 17 tahun, paham tuh? Sedurunge aran duwe lho, terus selametem krana apa? Krana Allah. Begitu juga masalah rezeki. Sausé ke dadi PNS, iku sawangane rezeki krana ke PNS. Sausé di pekerjaan tetap, sawangane krana pekerjaan tetap. Lho kowe dadi PNS sak wis umur 20 tahun. Lah mangane mak mulai cilik. Mangane mulai berarti rezeki ya sangka Allah. Mergo aku mergawe Gus. Lah memang kene kandungane mbok mergawe apa? Ya iku wis dadi rezekimu. Ciri utama rezeki ya dadekno kowe urip. Ya meneng kandungan ya wis napa? Urip. Nah, dengan beberapa pola berpikir bahwa semuanya dari Allah, kita akan optimis. Kita akan apa? Optimis. Mulane jare sing aran hikam apa sumat jadabe. Falaisa hunaka ikhlasu akhwalin wala amalin. Ning arepe pangeran ora ana ikhlas ora ana ngamal. Artinya ngeten ana ikhlas ora ana ngamal. Misale bak salat. Gusuk usolli, kula salat ikhlas Gusti, kersane jenengan tampa. Ciri utama ikhlas itu kan kabeh terserah pangeran toh. Ya sudah itu maknanya ikhlas. Buktinya begini. Sayyidina Umar ku gentuk. Umar gentuk. Semua sahabat sing mantan kafir gentuk. Nah hidayat krana ngamal saleh lho, zaman kafir ngamal saleh apa? Wong jenenge wae napa? Kafir. Jadi kamane kok pemene kowe ini wis santri, kudu penuh optimis. Kamane ne? Gusti elek-elek kula ndek modal ngamal. Ya mau salat madhep mula nek kadang wiridan. Wong kafir ku akeh sing tuh hidayat iku modal apa? Ya modal kersane apa? Jadi kamane hikam mari kowe nek kepengin penuh optimis be pangeran, seksekno to, sekseni reputasi di pangeran yang selalu mengasihi kamu. Ngono kan saksikan reputasi Tuhan yang selalu mengasihi kamu. Ya contoh gampang. Zaman kita lugu, cek ABG, cek goblok, iso urip yo ono sing seneng. Justru dengan sama kacone iso seneng. Bocah puber-puber, ora karepe urip. Kowe iku iso seneng, ketemu kancane wis seneng. Padahal sampeyan wis tuwa, ngono kok tau ngono dhisik. Paham? Ini artinya apa? Mergo pangeran desain ngono. Tak puber diparingi seneng ngono, nek wis tuwa diparingi seneng ngono. Ya sudah begitu. Intinya kabeh kok kersane apa? Malah dari sing aran hikam, umpama ikhlas, umpama ibadah dadekno sebab hidayat. Nek ngono wong kafir ora ngaran untuk hidayat. Cak cilik ora ngaran untuk hidayat wong ngamal. Pokoke hasil ra sida kabeh. Ora sida kabeh. Laisa hunaka imalu amalin wal ikhlasu amilin ning ngarepe pangeran ra ono ikhlas ra ono ngamal. Makanya fasad ma minhu ilaika. Seksene apa sing saking Allah ning ku. Ya kita kula lah ngrasakno. Misale kula cilik ya ora dicita-cita ben dadi ulama.
Ya sudah tahu-tahu ditektir deh bapak ulama terus kula didadekno ulama. Ya tapi bapak kula ora cita-cita mungkin bae sudah gitu. Paham ya? Terus ini penting kula aturaken karena kalau kita ngadalo ngamal itu nanti dungam ramanti mergo kurang memenuhi syarat. Kurang khusyuk, kurang ijazah ya sanate ora muttasil. Pangeran ora butuh sanad, paham? Pangeran ra butuh napa? Wong masalah hidayat prosedur kafir agak ngarah wong kafir itu hidayat. Mergo orang di modal ngamal, orang di modal napa? Ngamal. Ya bajingan akeh sing tobat. Apa wiridan sik sedurunge tobat? Ayo boten. Lagi cari hikam. Saksikan reputasi Tuhan yang selalu memberi pada hambanya. Dengan demikian kita akan penuh proses. Tapi kena lagi kepengen khauf, kepengen wedi pangeran. Sekseni kelakuanem kurang ajaran ning arepe pangeran. Misale diparingi mangan pangeran yo karepe ben digo ibadah, malah digo gendong. Diparingi cangkemmu kon wiridan malah go misoi wong. Misale digawe wedinan ben sopan malah wani. Yo wani sapa itu yo. Pokoke walhasil iku terus. Jadi kalau kamu ingin sedang ibadah khauf, sekseni kelakuanem ning ngarepe napa pangeran. Misalnya tidak sesuai desain awal, tujuane manusia dikai rahmat dan ibadah, dikai rahmat dan berbagi, dikai rahmat dan syukur. Ternyata malah kemrungsung, malah macam-macam. Tapi dengan teori ini sebetulnya yang paling mudah tetap roja, tetap apa? Roja. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya, lalu seorang muslim itu baik roja atau baik khauf? Kata Imam Ghazali, kalau bisa seimbang ya baik duanya. Tapi kalau milih satu sebaiknya roja. Karena bagaimanapun teori umumnya Quran adalah orang disuruh syukur. Dan roja itu yang paling mudah mengantar orang menuju apa? Menuju apa? Syukur.